Da ni yma yn Monnow Valley, mae'r tri artist sy'n mynd I fod yn cyfrannu heddiw bellach wedi cyrraedd. I adael chi wybod pwy ydyn nhw. Haydon o'r Pencadlys, Pat o Datblygu, a Dylan gynt o Resources a Endaf Gremlin. Fydden ni ddorol gweld sef yn gweithio fi gilydd, a ni fawn I weld byddu be. Pat, Dylan, Haydon, I atgoffa chi unwaith eto sy'n mynd yn gweithio. Mae yna ddewis yn fan hyn o dair can. Da chi'n penderfynu pa un da chi isio wneud cyfr ohoni. A mae gennych chi trwy dydd heddiw yma I orffan y gan. Dyw awr os ydych chi'n licio'r artist na'r caneuon, ond os ydych chi'n dewis bellach. Tecwyn Ifan. Tecwyn Ifan. Fi wedi clywed doi. Allan o'r tri. Ie, yeah. Yeah, dyma ni'n nabod yn... Wel, newn ni clywed nhw, anyway, atgoffa ni'n un. Sen barth, boi y barth, ynddi. Dwi'n meddwl fydd yna... Y mwstash mwr gyda fe. Roedd Tecwyn Ifan yn aelod o Perlau Taf a Ac Eraill cyn rhyddhau album unigol gyntaf y Drefwen o 1977. Mae'n cael ei adnabod am ei ganeuon gwerinol a chynnwys iasol a gwleidyddol yn ogystal â mwstash o radd leina. Heddiw mae'r criw yn cadewis o unau y Drefwen, Comanon neu Gwaed ar yr Eira Gwyn. Gwaed ar yr Eira Gwyn. Yeah. Mae'r teitl yn mwy diddorol yn y lle llyfyd. Oeddech chi'n bach yn dywylliach, dwi'n fel. Ar ôl trafodaeth eitha byr, maen nhw wedi penderfynu ar y gan sef Gwaed ar yr Eira Gwyn. Can ydy hi am gyflafan wounded knee nôl yn 1890, lle lladdwyd canoedd o Indiaid Cochion. Ie, felly gobeithio nhw ddim wneud cyflafan o'r gan. Eitha byr hefyd yn hynny. Eitha byr. Ydy? Dwy funud a hynny. Ie. Sy'n gred. E flat. Pat, na i'm cadw chdi'n hir achos dwi'n gwybod bod chdi eisiau mynd nôl I fewn I gael hwyl. O glywed y gan yn gychwynnol ar record, be oedd dy feddyliau di? O'n i'n becso. Ond, ar ôl clywed y geirau, a siwt mae'r mae'r tôn mor syml, mae'n rhoi lot o sort of, cyfle I wneud pethau gyda fe. So, yeah. Mae'n gan dda yn dydweud? Ydy mae'n. Mae'r geirau'n dda. A ti'n gallu gweithio gyda fe. Yeah. Gret, da iawn, Tecwyn. Gwaed ar yr Eira Gwyn. Gafon ni chydig o jam. Dwi'n chwnnw cipo ni wedi bod ati am rhywbeth o'i awr. Ni'n mynd trwy'r un syniadau, rhannu syniadau. Yn fyw wedyn? Yn fyw, a wedyn dwi'n meddwl ddoth rhyw fath o cynllun i'w le. A yn seiliedig ar ychydig o banic efallai ar yr amser. Lai stick o cod mewn. Gwaed ar y gwir a gwir, gwaed gwir. Gwaed gwir. Nice. Yeah. Oce, okay, ie, yeah. So ti'n mynd I wneud fel leading cod miwn I gwaed y gwir, ie? Yeah? Ie, yeah, os chi'n maen. Yeah. Ti wedi bod yn stiwdios Monnow Valley o blaen o gwbl? Unwaith, fel mae'n digwydd, I recordio cyfr. Nagi. Ie, resources mewn I wneud David Bowie cyfr ar gyfer CD o fod ar cylchgrawn Mojo. Ti'n meddwl fi ofyn efo os gawn ni'n ei hwnna nesaf, gan bod e'n set-up.
Dwi'n gwybod, jyst byth meddwl cael bach mwy o rhythm, ydy fo, dwi'n gwybod os mae angen dod gan gitar neu fatha bass neu o hwn. Dwi'n wastad yn licio cael addasu beth dwi ddod yn gyfforddus yn gwneud. A dwi'n meddwl, mae gwneud o fy mpwysa gradd amser, pwysa gweithio mewn lle dwi ddim yn arfer efo, a gyda pobl dwi ddim yn arfer gweithio gyda. Mae hwnna'n rhan o blas y peth, dwi'n meddwl, anyway fi. Not as wild as when we were jamming. Ie, dwi ddim yn wild nag i. Na. Dwi'n beth drwg. Drwg? O ie. Pat, dechrau dod i derfyn nhw'n pa ddarn ti di fwynhau fwyaf? Jyst trio pethau newydd mas a gweithio gyda bobl sy'n gallu wneud pethau gwahanol i fi a dysgu lot, actually. Mae'n waith, ond yn y bwynt lle, lot o syniadau mewn i'r padau ffriau a dwi'n meddwl dim ond bwyd i llosgu ddod allan yno. Dych chi'n meddwl bod chi wedi wneud iawn efo Tecwyn Ifan? Do, dwi'n meddwl fysa fo'n licio. Da ni wedi canol bwyntio efallai ar elfen twyllwch y gan. Dwi'n gadael o'n, mae'n swnio dda, really nice.